Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama gua Agus Acong di channel YouTube Betawi Ogah Puyeng. Kali ini gue mau ngeliput makanan khas Betawi, yaitu onde-onde. Ini kita mau wawancarai pedagang onde yang kira-kira 60 tahun berjualan. Selanjutnya. Siapa? Assalamualaikum, Nyai. Nyai, ini dengan Nyai siapa, Nyai? Nyai Marsa. Ini Nyai Marsa nih, waktu dia masih kecil nih dia udah dagang kue onde dari Blak Putih. Kira-kira udah berapa tahun, Nyai, dagang kue onde ini, Nyai? Ada 60 tahun atau 10 tahun, Nyai, dagang ini? Ada, Nyai, ya. Masya Allah, luar biasa. Beliau panjang umur. Kalau di fisiknya iya. Nah, kita boleh lihat nih kue ondenya nih. Wah, ini dia. Nyai Marsa nih udah kurang lebih 70 tahun dagang kue onde. Biasanya di film-film, Nyai, ya. Udah, kalau gitu Nyai, kan Nyai panjang umur, sehat selalu, Nyai Marsa ya. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa ya, saudara-saudara semua, kita bantu Nyai Marsa nih yang udah berjualan onde. Kita sebagai anak muda jangan kalah sama orang tua. Orang tua aja masih berusaha ya, Nyai, ya. Oke, Nyai. Yo, assalamualaikum, Nyai.